Een rode vlag, mensen, een rode vlag. Kraan de trein op. Huppakee. Hallo. meitsje leau. Haha. Toch hier strak verloren de nummer Alex Spanier.